السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه الفائزين برضا الله. Dengan nama Allah yang amat pengasih lagi penyayang. Bermula sekalian puji itu milik bagi Allah yang telah menunjuki ianya Allah akan kami bagi ini karangan, dan tidak adalah kami memperoleh petunjuk jikalau sekiranya tidak bahwa menunjuki akan kami oleh Allah. Musannif, pengarang kitab ini, yaitu kalau matan Qurratul Ain bi Muhimmatiddin di bidang ilmu fikih di jalur mazhab Syafi'i. Pengarangnya Zainuddin bin Abdul Aziz Malibari. Kemudian hasyiahnya Nihayatud Zain fi Irsyadil Mubtadi'in, karangan Abi Abdul Mu'ti Muhammad, nyan ka hana pukon, Nawawi, ya, bin Umar bin Ali Al-Jawi Al-Bantani Ad-Dinari, termasuk ulama kurun yang ke-14 Hijriah. Jadi buat sementara kita membaca matannya saja. Malibar, India. Bukan Malpuro berarti. Malibari di daerah India. Dan bermula rahmat dan sejahtera itu di atas penghulu kita Muhammad, Rasul Allah, dan atas keluarganya dan sahabatnya yang memperoleh kemenangan mereka itu dengan ridha Allah, sebagaimana lazim atau kebiasaan seseorang pengarang, kitabnya dimulai dengan basmalah, hamdalah, salah, dan salam. Basmalah untuk mengambil keberkatan berdasarkan hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bil basmalati fahuwa aqta' wa abtar wa ajzam, ai qalilul barakah." Tiap-tiap pekerjaan yang penting menurut pandangan agama, apabila tidak dimulai dengan menyebut nama Allah, kurang keberkatannya. Setelah basmalah, kenapa alhamdulillah? Karena ada hadis yang kedua, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bil hamdalah, fahuwa aqta' wa abtar wa ajzam, ay qalilul barakah." Hadis yang kedua, apabila ada pekerjaan yang merasa penting menurut pandangan agama yang tidak dimulai dengan memuji Allah, kurang keberkatan. Maka oleh musannif menghimpunkan untuk beramal dengan dua hadis tersebut, maka dimulai dengan basmalah mengikuti Al-Quranul Karim di surah Al-Fatihah. Dinomorduakan hamdalah karena di dalam Al-Quran setelah basmalah baru alhamdulillah. Dan kenapa adanya salat dan salam kepada Nabi? Allah pernah berjanji kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surat Duha, "Wa rafa'na laka dzikrak." Na beutôi lam surat Duha, pat na? Na lam Quran, Alam Nasyrah. Dalam surat Al-Insyirah, Allah berfirman, "Wa rafa'na laka dzikrak." Kalau terjemahannya, "Kami angkat bagi kamu, Muhammad, sebutan kamu." Tafsirnya, "La udzkaru illa wa tudzkaru ma'i." Tidak disebutkan aku, melainkan disebutkan kamu bersama-sama dengan aku. Maka terjadilah di setiap pekerjaan yang baik menurut pandangan agama, mulai dengan basmalah, kemudian hamdalah, kemudian salat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa adanya salam sesudah salat? Karena makruh hukumnya memisahkan antara salat dan salam. Harus bareng, di mana diucapkan salat harus mengiringi dengan salam. Kemudian, kenapa ada kalimat Sayyidina, sedangkan Rasulullah telah melarang para sahabat dalam hadis, "La tusayyiduni fis shalah." Jangan kamu pakai gelar Sayyid kepada aku dalam sembahyang. Itu oleh para ulama kita berlainan dengan tetangga sebelah, di belakang, di kiri, yang tentu bukan di kanan. Mengharamkan menyebut kata-kata Sayyidina karena berdasarkan hadis tersebut. Ahlu Sunnah wal Jamaah mengatakan hadis tersebut tawaduknya Nabi. Nabi merendahkan diri. Sebagai seorang santri baru 3 tahun di dayah pulang kampung, Teungku Samalanga ka trok geuwoe keu lé ureuëng gampông. Dipuji santri Samalanga udah pulang, kan hai theun badan tanyoe tidak tahan, tidak tahan banting. Maka santri tersebut menyatakan, "Jangan dipanggil saya Teungku Samalanga, belum layak." Demikianlah tawaduknya Nabi kita mengatakan, "La tusayyiduni fis shalah." Karena bukan semua larangan itu lit tahrim. An-nahyu lit tahrim indal itlaq kan semuanya apabila tidak ada jalur yang lain. Ahlussunnah menyatakan larangan tersebut adalah tawadhu' daripada Nabi, karena di hadis yang lain Nabi mengatakan, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra." Aku ini penghulu bagi anak Adam dan tidak ada keangkuhan. Hana ambong lakée na. Jadi, ulama kita menghamalkan antara dua hadis tersebut. Yang benar, Nabi sebagai sayyid, karena makna sayyid adalah mutawalli umuras sawad, orang yang mengurusi urusan orang banyak. Nabi Muhammad kan tidak terbatas umatnya, beda dengan nabi-nabi yang lain, satu-satu daerah atau provinsi saja. Sedangkan Nabi kita ban sigom donya, nyang beutôi ban sigom donya. Nyang sigom donya nyang ipakèk bak laén hana beutôi ipeungeut. Kemudian kenapa ada wa ala alihi, yaitu salat dan salam di samping kita ucapkan, sampaikan kepada Nabi, Nabi punya keluarga, keturunan daripada Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Ya, seharusnya apabila Nabi kita puji, kita berdoa, keluarga beliau turut diturutsertakan. Kenapa ada wa sahbihi? Karena Nabi punya murid-murid yang senior, yang sangat dekat dengan Nabi dan pembantu Nabi yang merupakan penerus tongkat estafet daripada Nabi, yaitu yang termasyhur empat orang. Sedangkan kata-kata sahbi kepada seluruh yang pernah berjumpa dengan Nabi dan beriman dengan Nabi di alam nyata, tidak boleh di alam mimpi. Nyan keuh sagai. Nyan na barang nyang tabaca di dalam lé lom, nyata jameun mantong. Wa ba'du. Kemudiannya, setelah basmalah, salat dan salam, fa hadza mukhtasarun fil fiqhi. Ini kitab Nihayatud Zain atau matannya Fathul Mu'in merupakan kitab yang ringkas dalam ilmu fikih. Mukhtasar ma qalla lafzuhu wa katsura ma'nahu. Lafaz sedikit tapi punya kandungan pengertian yang banyak. Atas mazhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Karena dalam bidang fikih, kita Ahlussunnah wal Jamaah memiliki empat mazhab ulama yang sanggup mengambil hukum daripada ayat dan hadis, dan ada catatan ataupun karangan. Sedangkan mujtahid sangat banyak, para sahabat mujtahid semuanya, termasuk Siti Aisyah. Cuma karena pendapat-pendapat para mujtahid lain tidak dibukukan dalam istilah kitab, tidak ditadwin, tidak mudawwan, tidak ada pedoman untuk kita beramal. Maka yang ada hanya empat. Yang karangan yang kita bacakan ini tersimpan khusus dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Karena untuk beramal bisa saja mazhab-mazhab yang lain, tapi jangan ikut-ikutan, harus dipelajari. Jangan sampai terjadi talfiq mazhab. Makna talfiq, kita beramal berdasarkan pendapat dua orang mujtahid, yang akhirnya sepakat kedua-duanya menyatakan ibadat kita tidak sah. Contohnya, mengambil wudhu menurut mazhab Syafi'i, kepala disapu sebahagian. Sedangkan saat bersentuhan laki-laki dan perempuan, kita ikut Hanafi. Ibadat kita, sepakat dua orang ulama tersebut, tidak sah. Syafi'i tidak sah karena batal wudhu saat bersentuh dengan perempuan. Hanafi tidak sah karena membasuh kepala wajib seperempat. Itu hanya sebagai contoh. Maka meunyoe peureulée ikut mazhab laén, pelajari dari syarat, rukun, sah, batal. Dan aku namai akannya Mukhtasar dengan Qurratul Ain bi Muhimmatid Din. Kalau diterjemahkan, tetap mata dengan segala kepentingan agama. Ilmu agama yang penting ada di kitab Qurratul Ain bi Muhimmatid Din. Tidak perlu kita mempelajari kitab-kitab yang lain. Tetap mata, makna tetap mata, tidak perlu jingek-jingek kepada kitab yang lain. Trép nyan mantong. Bi Muhimmatid Din, dengan segala kepentingan agama. Rajian minar Rahmani, hal keadaan aku, kheun pengarang, mengharap daripada Allah yang Penyayang, bahwa dapat mengambil manfaat dengannya kitab Mukhtasar oleh orang-orang yang cepat pemahaman, cerdas. Hana payah lé keu taulang ka muphom, dan nyoe pih hana ulang-ulang. Yang kedua, permohonan bahwa tetap dengan Mukhtasar mata lôn singoh uroe akhirat dengan tilik kepada Zat-Nya Allah yang mulia. Karena ada satu nikmat yang paling sempurna di dalam surga, ada waktu-waktu tertentu Allah geubuka hijab, sehingga kita bisa memandang dengan mata langsung kepada Zat Allah. Musannif mengharap dengan ada kitab yang dia karang dapat menilik kepada Zat Allah bukratan wa asyiya, pagi dan petang. Babus sholati, ini satu bab pada menyatakan sembahyang. Biasanya wajiblah sembahyang yang difardukan atas seorang muslim mukallaf tahir. Yang pertama, sembahyang fardu yang kita maklumi, yaitu sembahyang limong, wajib jih kepada ureuëng yang Islam. Kon berarti keunong that kafé hana wajéb seumayang. Nyoe syarat untuk sah takeurjakan, yang pada dasarnya watée geukhitab dengan aqimus shalah, nyan keunong mandum, kon keu umat ijabah mantong, umat dakwah. Meunyoe umat dakwah, masuk muslim, masuk kafir. Tapi umat ijabah ya yang muslim mantong. Jadi yang geutujukan hukum sehingga jeuet cok tindakan lagée akan geujelaskan ukeue adalah muslim mukallafin tahirin. Yang pertama, dia sudah mengucap dua kalimat syahadah atau dari keturunan-keturunan orang Islam. Yang kedua, baligh dan berakal. Yang ketiga, suci daripada yang jadi manék, kon suci daripada kalang. Yang jeuet manék sah seumayang, yaitu haid dan nifas. Dan dibunuhkan seseorang jika mengeluar ia akan sembahyang daripada watée jamak. Bila ureuëng muslim mukallaf tahirin hana seumayang, meunyoe leuho abéh watée asar, baru geupoh. Tindakan tinggai seumayang poh maté, yuqtalu, kon poh ngawi. Karena peraturan Allah sendiri watée geupeugét na tindakan. Maka geutanyoe watée peugét peraturan beuna tindakan, meunyoe hana tindakan ureuëng hana dipeuduli, di-open pada buet-buet nyang ka jadi peraturan untuk dipeubuet. Kenapa harus keluar waktu jamak? Seharusnya seumayang leuho, abéh watée leuho ka jeuet koh laku laju, karena kemungkinan agama geutanyoe hana brat, jadi le kelonggaran. Kemungkinan karena jih jamak. Na syarat-syarat jamak. Karena musafir, adakala hana musafir, sakét. Nyang kana ilée, kasalan dibunuhkan jika dia mengeluarkan sembahyang daripada waktu jamak. Kalau zuhur habis waktu asar, maghrib habis waktu isya, kasalan. Karena malas sembahyang, tapi iktikadnya sembahyang itu tetap wajib. Meunyoe hana iktikad wajib, jika kafé. Karena termasuk hukum daruri. Seumayang limong wajib ijma ulama dan daruri. Tengkar jeuet keu kafé. Nyan ka jeuet keu kafé keunong poh kon karena tinggai seumayang, karena kafirnya. Nyoe diiktikad wajib, tapi malas mengerjakan serta iktikadnya sembahyang itu wajib, dibunuhkan. Illam yatub. Tapi ada syarat dibunuhkan jika tidak bertaubat ia. Ini urusannya imam, hanjeuet pribadi seseorang, bahkan antara guru dengan murid. Imam yang bertaubat dipanggil oleh imam, diperiksa, setelah mengaku dia tidak sembahyang, dituntut oleh imam ataupun naib. Nah, inan baru roh teungku imum gampông. Ya, roh guru. Dan tawa'ud setelah dituntut oleh imam atau naib imam dengan menunaikan sembahyang, dijanjikan kalau tidak sembahyang dibunuh. Itu penting jalur imam. Meunyoe pribadi seseorang kan karu untuk jeuet keu paké urusan kah. Jadi itulah fungsi imam, orang yang ada jabatan. Jadi syarat dibunuh jika tidak bersedia untuk taubat. Ingat dasar bimbingan pemimpin. Pemimpinnya trok bak risik kali takalon uroe nyan. Watée tertulis dalam kitab naib imam termasuk risik Bahkan jinoe ka na ubit lom kepala dusun. Nyan fungsi jih. Dan disegerakan dengan sembahyang yang luput. Meunyoe tanyoe na tinggai seumayang peureulée, nyoe bicara teuntang seumayang limong lé. Nyan huköm qadha harus segera, bék meulalé. Dan disunatkan akan tertibnya faid. Meunyoe ka le tinggai sunat lagée peuneuduek droe. Meunyoe na tinggai leuhô ngon asar, awai taqadha leuhô. Nyan baru asar. Dan disunatkan takdim faid di ateueh hadirah. Watée leuhô ka trok, seumayang suboh gohlom, teulat jaga. Manakala si hana tabeudôh. Biasa malaikat geupugoe geutanyoe. Seuteulah geupugoe malaikat, trok paksée geumé jalimbot. Nyang keuh meunyoe hana tabeudôh, laju watée geupugoe lé malaikat hana jaga lé nyan, dan dipok-pok, kon dipeulimbot mantong. Nan rasa mangat. Nan nyan tanda ka na soe peulimbot dan na soe pok-pok. Takdim ala hadirah. Meunyoe na tinggai seumayang peureulée, ya gohlom tatamong dalam seumayang nyang ka trok watée qadha nyang tinggai ilée. Dan diperintahkan akan kanak-kanak yang mumayyiz dengan sembahyang di kala genap umur 7 tahun. Aneuk miet mumayyiz, kai tu'oh sôk bajée keudroe, pajoh bu keudroe. Hana lé payah that tajaga, jaga payah, cuma hana that payah lé. Ka trok umu geunap 7 thon, lé wali wajéb geupeurintahkan aneuk nyan untuk seumayang. Inoe geutaswir mumayyiz, ahlan li an ya'kula wahdah wa yasyraba wa yastanjiya kadzalik. Makan, minum, cebok sendiri, nyan tanda mumayyiz. Nah, jinoe 6 thon, 6 thon ka mumayyiz, meunyoe jameun mungkin leubeh rayeuk lom 7 thon. Nyan neuci perhatikan. Tugas wali memerintahkan kanak-kanak mumayyiz dengan sembahyang. Kan praktek langsung. Berarti meurunoe yoh goh nyan. Maka lôn dalam pengajian tapi lôn peugah, yoh gohlom trok umu 7 thon beukai teungoh seumayang. Nyan meunyoe takaji lom, awwaluddin ma'rifatullah, meunyoe dasar geutanyoe tapi, makrifah itu bukan makrifah yang di atas hakikat, mengenal makrifah lughatan, peuturi Allah. Peuturi Allah meumada deungon geupeugah lé mak, geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe dan peujeuet alam, titik ilée siat. Teungoh bah tapeuék lom. Jadi, tauhid tasawuf tidak perlu tingkat tinggi, yang perlu tingkat tinggi fikih, meuhan karu. Jadi, diajari yang pokok keu mandum sebelum mumayyiz. Pas mumayyiz dan ka trok 7 thon geunap, langsung praktek seumayang ilée. Na geutamah, na ho keue. Wa yudrabu 'alaiha li 'asyrin, dan dipukulkan mumayyiz 'alaiha nyan 'ala matruk karena meninggalkan sembahyang. Bék ateueh tapeucrup ureuëng seumayang, tapeucrup aneuk miet ateueh ureuëng seumayang, tapoh teuk. Ka salah surah. 'Ala matruk karena meninggalkan sembahyang di saat genap 10 tahun. Berarti meunyoe 7 thon, yue-yue mantong secara lembut. Tapi genap 10 thon hana seumayang, pukul. Nyoe kon bunoe loh, bék salah surah lom teuk. Kasaumin ataqahu, hukum puasa, hukum seumayang. Seumayang bunoe umu 7 thon geuyue, 10 thon han item geupoh. Sama dengan puasa, tapi puasa geukait ataqa. Meunyoe seumayang hana. Seumayang hana kait nyan. Sanggup tidak sanggup tetap wajib. Tapi puasa bagi meumayat kan bagi geutanyoe boh. Salah surah lom. Hai puasa tu. Ataqa bagi meumayat bunoe sama lagée seumayang diperintahkan saat umur 7 tahun dan dipukul saat umur 10 tahun. Nyan kan, ka mumpok laju. Dan bermula awal daripada yang wajib di atas para bapak mengajarnya memayis. Bahwa sungguh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai rasul di Makkah, dikuburkan di Madinah. Nyang gura, makrifah Allah ada peugah. Geutamah dalil nyang keujeuet nyang namanya mukhtasar, niet lafaz, tapi le makna. Nyan kan melompat geupeugah tinggai Allah, yang penting Nabi. Hanjeuet. Maka meunyoe geutanyoe ka muphom, watée taseumeubeuet, hanjeuet lagée meutuléh surah. Geutamah inoe dalam syarah Ma'rifah kulli aqidatin bid dalil ijmali. Mengerti iktikad dengan dalil secara global. Global lagée contoh, dali na Allah, na alam ka jeuet. Hana peue pleuet. Nyoe tapleuet, alam nyoe ditunyok keupada na Allah melalui wujud ba'dal adam ataupun melalui imkan nyang tingkat di ateueh. Na alam mantong ka jeuet. Teukeudi sidroe aneuëk miet kasyaf. Hana payah peurunoe lé, ka jeuet keudroe, ka mada. Makna makrifah nyang geumaksud hinoe dan meunan cit lam kitab Masailal, kon makrifah nyang biasa geuseubut-seubut lé ureuëng sufi, syariat, pulo, syariat, hakikat, pulai phon, peuet boh. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah kon nyan. Jazmu bil aqaid mutabiq lil waqi' nasyi' an dalil, makrifah inoe. Putôh lam até iktikad tanyoe cocok ngon keujadian dan na dali nyang makrifah inoe. Jazam até. Han ék beukaru lé gob teuntang na Allah dan beunarnya Nabi. Lé nyan, ka gadôh. Mutabiq lil waqi', keuputosan lam até geutanyoe teuntang na Allah, na Rasul sesuai dengan kejadian dan ada dalil walaupun secara ijmali. Nyan jeuet tapeurunoe, nyan makrifah jih nyang jeuet tapeurunoe. Meunyoe na ureuëng jak peurunoe ureuëng teuntang makrifah, nyan hana lom warai, payah peuubat ilée. Karena nyan hasil daripada ibadat tanyoe. Na teuingat dalam amalan suluk, keunan tawasul, tawasul ngon guru ilée phon. Ujong jih, ya Allah, dengan beureukat guru lôn neupeutrok lôn keupada makrifah droeneuh. Soe peutrok? Allah. Guru tidak bisa mengajar. Nyang geuajar lé guru nyan keuh ratib. Pelajaran pertama, pelajaran kedua, sehingga tahlil dan sebagainya. Hanjeuet tapeurunoe. Meunan cit, watée mulai tawajuh, baca kulhu lhée goe trok, baca Fatihah sigoe trok, hadiah pahala kepada Rasulullah dan Syah Naqsyabandi, Bahauddin Naqsyabandi. Ujong jih, ya Allah, dengan berkat Rasul dan Syah Naqsyabandi neupeutrok lôn kepada makrifah droeneuh. Hana geupeurunoe lé gurée, hana geupeurunoe lé mursyid, tawasul dengan berkat amalan dan berkat gurée trok geutanyoe kepada makrifah. Nah, iya muphom. Muphom ka keutan. Kata tapi muphom. Nyan keuh, nyan namanya matan, bék salah surah, hana peureulée mengenal Allah, Nabi mantong. Hana thim. Adakala meunyoe secara ilmiah, Nabi kan di bawah, yang di atas Allah. Bahkan hana geuyue makrifah Allah, langsung makrifah Nabi. Ya. Hana habéh tuléh. Ini satu pasal pada mengatakan beberapa syarat seumayang. Nyoe, apa du? 7.15. Kitab. Ahaduha, limong boh syarat. Nyang geukheun syarat, teuh. Tawakuf sah tapi kon juzu, nyan kheun syarat. Na lom ma yalzamu min adamihi adamun, wala yalzamu min wujudihi wujudun. Lazim saboh sisi, lazim saboh sisi, sisi nafi. Nyoe syarat, meunyoe hana, hana, tapi watée na han teuntée na. Wudhu untuk suci, na lazim na seumayang watée suci? Hana. Tapi meunyoe hana suci, lazim hana seumayang. Nyan teuh-teuh nyang neucok, nyan mudawan ata nyang keudua, ata nyang pertama mungkin hana mudawan, ata lôn karang bék kosong acara. Taharatu an hadasin wa janabatin, suci daripada hadas dan janabah. Nyan sama dengan meunyoe tabeuet kitab Jawoe, hadas besar dan hadas kecil. Hadas watée geuitlak dalam kitab fikih, hadas kecil. Janabah nyang ka geugolong cit. Ya, roh nyan, apa nan nyan? Haid dan nifas. Fal ula wudu. Maka yang pertama untuk hadas, alat berwudu, dan syarat wudu sama seperti syarat mandi. Air mutlak tidak mustakmal pada rafa hadas dan najis. Qalilan, apabila hadas nyan, air nyan sedikit. Meunyoe ie niet bék mustakmal. Mustakmal apabila ka lheueh tapakai untuk rafa hadas, nyan hanjeuet pakai untuk rafa hadas bak anggota nyang laén. Meunyoe tabeuet kitab fikih ka na geuyue niet keucinu jaroe. Nyan muskil dari jameun kheun. Allah geupeugah jaroe taniet keucinu kiban phon. Nyan bék neupuwoe lé surah nyan u gampông. Neubalek, dan lôn ka peureunah lôn balek watée phon lôn seumeubeuet I'anah jameun. Makna niet keucinu bék kasat rhah i dalam. Ie niet qalilan, ie niet lam tima. Tacaluek tarah jaroe, tacaluek tarah babah, tacaluek tarah idong, tacaluek lom tarah muka. Nyan ka teupakai untuk rafa hadas, karena nyang na niat di saat membasuh muka. Untuk keu jaroe hanjeuet lé dalam. Karena meunyoe pakai ié nyan untuk jaroe jadi mustakmal. Ubé lam jaroe mantong jeuet. Nyang ka tinggai nyan mustakmal, hana jeuet lé pakai. Tanietlah watée tacok ié untuk rhah jaroe luwa, nyan makna jinoe. Jadi nyang hanjeuet, watée tatulok jaroe lam ié niet lheueh tapakai bak muka sigoe atau lhée goe, takasat rhah di dalam, nyan barô mustakmal. Nyoe takasat cok ié untuk tarhah jaroe di luwa beujana, nyan hana mustakmal. Jadi bék na lé kalimat niet keu jinoe. Susah ureuëng. Hana jaroe lé. Ka jeuet keu jinoe. Sama syarat, kalau air sedikit, tidak sampai dua kulah, boleh dipakai. Tapi apabila ka mustakmal, jadi mustakmal dua, rafa' hadas dan rafa' najis. Kalau air itu sedikit, bak rafa' najis, tata cara jih peugadôh ié nilai. Bék na cara jameun, oh, itoh ék aneuk miet, geucok ié geupeuek aju ateueh ék. Nyan peuleueh najih, oh, nyan isen najih mandum. Menghilangkan ain nyan teuk seubeuna jih na ukeue, kareuna ka meurumpok tapeugah aju bacut. Lheueh nyan talap, ka gadôh ain talap sampai nyang tinggai beukas. Nyan meunyoe beukas tinggai, tapeuilé ié bacut mantong asai kira-kira hana beurubah warna, rasa dan bée, jeuet keu ghusalah. Ié ghusalah suci. Jadi hana surah jak rhah ban saboh rumoh. Nyan neuci neupraktek droe lé phon, meunyoe droeneuh hana yakin, hana peue neupeubuet gob. Maka keujadian, oh, itoh ié geucok ié geupeuek nyan ban saboh rumoh payah tapeutron u luwa tadi. Tapi meunyoe ka lheueh talap, bahkan ka tho, nyang tinggai kon hukmiyah. Tapeuek ié, beuilé tapi bék teugeunang, beuilé bacut nyan ka ghusalah. Ghusalah meunyoe hana beurubah, suci, hana beurubah, hana leubeh timbangan, tapi hana payah meucéng keunan. Kira-kira aju. Karena ingat, kaedah nyang hana imat bak pikiran, tapi tetap berlaku. Sah, suci, dhan. Manék, yakin. Kan hana payah tacom di. Nah, surah ju com, hana lé com nyan. Secara tazan mantong dumnan ka gleh ka talap tinggai. Hana tinggai sapeue. Euncit jeuet takheun. Meunyoe euncit pih na bacut na. Ka jadi hukmiyah. Tapeuleueh ié mantong, hana leubeh timbangan, hana beurubah, ka suci teumpat. Dan ié nyan suci, tinggai talap mantong. Hana payah rhah ban saboh rumoh. Nyan surah jameun nyan. Tan teungku seumeubeuet jameun han geujicok keuputusan. Nyang yakin geuh nyan barô suci ban saboh rumoh di urah. Bék lé nyan. Hana agama trok keunan geupayah. Cuma tanyoe teungku salah surah. Salah surah jadilah payah. Wa mutaghayyirin kasiran bi khalitin tahirin ghaniyin anhu. Ié mutlak lom phon bunoe bék mustakmal. Nyang keudua, bék beurubah akan sebagai beurubah nyang banyak dengan campuran benda suci yang terkaya ia benda daripadanya, terkaya ianya air daripadanya benda. Ié ka rhot benda suci u dalam, tée, kupi, brat that mubah. Dumna brat ka geukheun tée, ka geukheun kupi, datang nama nyang barô. Bunoe ié rhot kupi. Kupi sineuk ka geukheun kupi, nyan dub beurubah hanjeuet lé pakai. Sakét iek, tatoh iek, tarhah ngon ie kupi, ngon ie teh hanjeuet. Tapi meunyoe beurubah bacut, gohlom datang nama nyang baru, watée tatanyong bak ureuëng nyoe na geukheun kupi, hana, cuma karab lagée kupi. Sineuk rhot aneuk kupi. Nyan jeuet pakai mantong untuk wudhu manoe dan rafa najis, rafa hadas ka wudhu lam manoe, rafa najis mantong jeuet pakai. Meunan cit beulawu. Taneuk beulawu bajée. Teungoh tapulék-pulék ka teubeuôk lam ie. Kon ka beurubah. Na geukheun ie beulawu gohlom. Nyan gohlom jeuet pakai. Ho tapakai, lhée ho bunoe bak dua. Wudhu, manoe, rafa najis. Izalah keu najis. Ka kutuléh rafa, tak keu rafa, tapi biasa jih meunyoe najis, izalah. Meunyoe hadas, rafa. Ghaniyyin anhu, terkaya air daripadanya, tahirin, hana peureulée lé ie keu ata nyan. Meunyoe lagée siseuet, jareueng na ie hana meusiseuet keucuali ie barô, ie pét barô. Nyang seucara umum meunyoe ka treb ie takeubah bak saboh teumpat, teutab meusiseuet. Nyan hana terkaya jih. Teukeudi beurubah ie deungon siseuet, nyan hana peue-peue. Au binajisin, ataupun ie hana lé mutlak ka beurubah deungon najis. Walau kana katsiran, berubah dengan najis walau ada air itu banyak. Dua kulah. Banyak dalam istilah fikih, dua kulah. Kon banyak meulaôt-laôt. Meunyoe ka beurubah teutap hana lé suci. Hana lé kheun ie mutlak. Nyoe kait ie mutlak mantong. Jadi ie mutlak nyang pertama hana mustakmal, nyang kedua bék beurubah sebagai beurubah nyang brat dengan benda suci, nyang keulhée bék beurubah dengan najis, meunyoe ka beurubah walaupun banyak. Trok dua kulah tapi ka beurubah, nyan jeuet lé cit. Nyoe syarat nyang keudua, syarat bak tueng wudhu bunoe suci daripada hadas. Syarat wudhu ie mutlak. Nyoe nyang keudua, jaryu ma'in ala udwin. Nyan saban ngon manoe, bandua berarti. Syarat wudhu lagée syarat manoe, lheueh ie mutlak beu-i lé ie di anggota. Wa an yakuna alaihi mughayyir. Dan syarat lom bak manoe wudhu tidak ada di atas anggota yang merubahkan bagi air. Nyang meurubahkan air ka lheueh peugah ureuëng likot. Nyan kon meucéh rhot lam ie, bak anggota pun tidak boleh. Hinoe beulau, ie hana putéh, taboh tu keunoe kon ka keunong beulau ban jeuet lé. Wa ha'ilin, dan bina lom nyang padub, meusti taseumeubeuet bahasa Indonesia nyang mendinding dah kan. Ya? Yang membatasi, menghalangi. Ha'il, menghalangi sampai air kepada kulit. Kanuratin, kapur. Syarat lom, bék na sesuatu yang menghalangi sampai air kepada kulit. Dukhul waqti li daimin hadisin. Meunyoe ureuëng daim hadas, hanjeuet seumayang di luar watée. Ureuëng meujép-jép iék, kencing menetes, na beutôi, ya? Penyakit kencing menetes, asai batuk, beugeurèh han teubiet lé. Adakala hana ilakèe di teubiet ju keudroe. Nyan han jeuet tui seumayang sigohlom tamong watèe. Nyan syarat. Dan furudnya wudhu itu niat fardhi wudhu ketika membasuh muka. Meunyoe bak manoe, pat nyang keunong ie phon niat. Meunyoe tatreun lam krueng gaki, meunyoe taplè ulèe biasa jih. Tapi na peringatan dari ilmu kesehatan, tanyoe manoe beungoh bèk taplè ie ateueh ulèe laju. Kejadian stroke biasa lagèe nyan. Geuyue crèt-crèt ilèe bak aki, nyan bak beutéh, nyan bak pha, bak pruet, bak bahu, baru terakhir bak ulèe. Beuna faslun. Ngon phon faslun. Bèk sambông. Beuna pasie beberapa menit. Dan nyang ka teupraktek teurasa seuuem nyan jiék, jiék, jiék laju bak-bak nyang ka keunong ie ka gadôh jiék keudeh terakhir bak ulèe. Iteubiet baru taplè ie. Meunyoe taplè bak ulèe laju seuuem badan bunoe bisa gabuek jih lagèe ureueng ka trok seurangan tiba-tiba na. Hai toho tajôk lé ndeuk, tajôk bak jantong ka teujadi stroke. Niat fardu wudhu. Ya, watèe keunong ie bak muka, baroe wie uneun yub ateueh beuna taniet nyoe untuk wudhu peureulèe. Inoe le-le cara niet teuk tacok geutanyoe nyang mudah. Fardu wudhu, ada wudhu, rafa hadas, taharah daripada hadas atau umpama demikian daripada niet-niet muktabarah. Rafa hadas nyang mangat. Adakala na peundapat nyan wudhu top ijeuet cit hana fardu wudhu. Wudhu mantong taingat watèe taboh ie bak muka, bak-bak nyang keunong phon. Dan yang kedua, yang hanjeuet han takeurjakan watèe wudhu adalah membasuh muka. Dan dianya muka barang antara tempat tumbuh rambut kepala dan ujung dua rahang. Bak teumpat imoh ôk biasa na siureueng ka botak. Secara biasa, normal, na teumpat tumbuh rambut, itu batas muka. Ke bawah pertemuan dua tulang rahang. Nyoe rahang, jungka kheun bahasa Aceh, kon jungka gajah. Nyoe hinoe hana meusambong. Meunyoe neuneuk tes, neusoh ureueng sigoe hinoe, nyan teuhah laju. Hana geulah hinoe, meupeukab meunan mantong. Di dua krek nyan, lahyai, lahyun satu, lahyaini dua. Nyoe, maka ureueng inong hanjeuet deuh, hanjeuet teuleukom inoe. Nyan jameun cukup le ureueng hana sah seumayang. Dimulai sendiri bukan dari Abon, na sidroe ulama ahli ilmu falak dari Padang Tiji, Yusuf Panti nan. Teumé kitab, punan. Sabe tuwoe kitab nyan, kitab hana tabeuet. Bantu that. Ha? Hana geuh. Hana, hantom deungoe. Hantom deungoe cerita nyoe. Kitab biasa mutalaah-mutalaah. Geuteumeung inan. Hanjeuet deuh aurat. Rot geuniréng ureueng inong. Kareuna nyan kon yub geuniréng, teuleukom keunan. Bajèe dalam, bajèe kutang sagai, teuleukom paneuk, oh, beuet jaroe teukeubit, beukeuluhong inoe. Hanjeuet. Nyoe inoe, jameun mandum inoe peukab teuleukom. Nyoe kon muka, nyang jeuet deuh muka. Ngeumé kitab nyan bak Abua, bak gurèe jala. Han geujeuet cok keuputusan, geumé-lah bak Abon, barulah peurintah watèe nyan ureueng inong hinoe tôb, hanjeuet keunoe, óh lheueh nyan teuleukom harôh panyang. Adakala paneuk cut, Hana eu, 50 thon agama jak. Jadi han jeuet keu hireuen teuh. Pakon hana putôh surah jameun. Ka lagèe nyan, peutama ureueng beuet nyan jameun. Jinoe ka ramé ureueng beuet, tapi na cit hana putôh. Ya, keucit lagèe nyan. Ubé-bé ék tapeuputôh, tapeuputôh laju. Jadi, tempat tumbuh rambut yang biasa dan ujung tulang rahang nyoe. Nyoe batas muka. Wajéb rhah meunyoe bak uduk. Meunyoe bak ureueng inong, karena nyang jeuet deuh muka dan dua paleuet jaroe keu likot, han jeuet peukab inoe, karena deuh nyang keu muka nyang pat, payah peukab inoe. Dan barang di antara dua telinga, meunyoe samping, punyueng batas. Yang ketiga, membasuh dua tangan beserta ba, bèk ba alat. Meunyoe ba alat, nyan tingkée darah. Ya, ba alat. Membasuh dua tangan serta siku, siku tamong lam yadeh. Mashu ba'di ra'sihi, menyapu sebahagian kepalanya, dan membasuh dua kaki serta mata kaki, dan tertib. Itulah enam yang wajib dikerjakan di saat kita berwudu.